Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohok dainang, manang di dia pihamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion itu hata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata nitu hata, jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di pesta perningotan hari hanana ni Tuhan Yesus di hari Kamis tanggal 10 Mei 2024 imana tersurat di Evangelium Lukas bidu 24 mamukasian ayat 44 rodi ayat 50 tolu dohot topik terhidak Yesus tugijang marlas niroha situtu mahita. Yesus terangkat ke surga dan kita bersukacita. Hujah madihita sonoma didok hata nitu hata. Jadi ninna ibana mamado nasida. Omma akahataku nahu hata hotuhamu ujurap do peau do hotamu. Iko jupang do saluhutna natar surat taringot tuau dipatik nisi Musa. Diaka panurirangi nang di buku pesalmen. Jadi dibuhai marohana sida asa dia tusi natar surati. Dungini nama madok nasida. Soni do tar suratian manaun naporsuk Kristusi jalahehe sian namate di hari patuluhon. Jala barita honot ma marhiti-hiti guarna hamu bau niroha mangalap hasesaan ni dosa tusudi akabangso mamuk kasian huta Jerusalem hamudo maka tidak kosa jala suruokuma songgop tuhamu na pinarbaga-baga ni damang alai mia mahamu di hutaon paima disulukon hamu haguguon nasian gicang. Jadi ditugihon ibana manasida ruar tukan Betania dungi di paherbang matanganna mamasu-masu nasida. Jadi di nama masu-masu nasida ibana sirang maibana sian nasida jala tarhida tugijang. Dungi di soba nasida maibana jala mulak tuhuta Jerusalem marlas niroha situtu. Jadi totong manasida dijoroi mamuji-muji debata. Imahatan itu hatta. Di hamuak kadongan saha porsiaun macai takas di topik ni parningotanon di topik ni perayaan tahun terhidak Yesus tugijang marlas ni rohasi tutu mahita. Yesus terangkat ke surga dan kita bersukacita. Molo didok marlas ni roha di parningotan hanana ni Tuhan Yesuson tutu suku-sukuta dia matutu las ni rohata. Dia ma sukacitata di hanana ni Tuhan Yesus sadario. Somal nanian molo marsirang lungudo roha ate taangis duiba. Terlubima molo songon natabu parsaurani do paralialeau ni. Sahira nasusiap duiba rupani berpisah. Hatok nai saningon yatung disom majuhita ninna museru pani alani lungun ni rohana sahira na sosiap dupe na berpisahi dungi dia dehoma buasa ko pajupang hape ko marsirang buasa mahuhutada dang tardokau sude na hasian ninna ibana rupani. Mengapa harus berjumpa, kini harus berpisah. Mengapa ku jatuh cinta, bukan salahku dan bukan salahmu. Dang bui halupahon, dang bui magosya rohaki. Olah kodo di nguluku nang petung dau hosianao ninna hatane deyate. Songoni marupani lungun ni roha molorosu aka
parsaoran manang pardongan. Hamua kadongan hanana ni Tuhan Yesus dang rajumatay songon perpisahan manang parsirangan. Hanana ni Tuhan Yesus dang atusatay songon parsirangan ni Tuhan Yesus sian hita akan nama kaporsiay ibana. Dang parsirangan songon nata atusii hanana ni Tuhan Yesus tu banua gicange. Molo songonido pangatusion na patuk do lungur rohata. HP parningotata manang ibadahta sadario madok marlas ni rohasi tutu mahita. Hamua kadongan saha porsiaun hananai ni Tuhan Yesus tu banua gijang nalahu mangguhi molo di hata Indonesia di dok menggenapi natar surat di patik nisi Musa di buku nia kapanurirang doh dia ka buku pesal menidwe ido nak kita bigiru pani di bagasa turpuki menggenapi apa yang tertulis di perjanjian lama tentang Yesus. Lapatanna molodang manai Yesus tu banua gijang berarti dang sikop dope panurirangon niaka panurirang na dipada narubii taringotu Mesias. Molo somanai dope Yesus tu banua gijang dos mai songon buku dak saha dope tu bab terakhir. Manang songon film manang sinetron dak saha dope tu episode terakhir. Danga dong dope rupani terida tulisan nama dok di end manang tamat. Kan molo tatoton film lepas rupani kan ikut jolo tabereng do ditulis di end. Baru lam liling lam sutarida anak muda nai lam mekmet musik nai perupani lam mago. Duk tamat duk tabereng buti tulisan tamat baru pebubar hita. Kanido alaidung manai Tuhan Yesus tu banua gijang nunga besikop saluhutna. Songon nata dok nak keningani nunga betarida tulisan di en. Om malas ni rohata na parjulu di pasikop Yesus ulau na di portibion satu nama naik ibana tu banua gijang. Jadi taboto do rentetan nain wa ingate. Tubuh Tuhan Yesus dungi manaon na porsuk songon na nidok na dibagas turpuskon sahatuna tarpajal lihau pinor silangi jala hehe diari patuluhon opa puluari nai muse adong tiki di Yesus patadahu dirina tuah kasisiane dung opa puluari manaik may bana tu banua gijang. Idun waeng natahalacon di bagasan parningotata di peraya atas sadari on. Di pasikop Yesus ulau na di portibion sahatu nama naik ibana tu banua gijang. Imalas ni rohata na parjulu. Tutulas ni rohata na padua hon ima nang pemanai Yesus Kristus itu banua gijang alai toktong do ibana sairap dohot hita. Holani tutu parjupangata dohot ibana dang be parjupangan secara fisika te. Dang be parjupangan secara tubuh. Jaladang be parjupangan secara jasmani. Songon parjupangan ya kasisiani najulu rap dohot Jesusi rak mangan nasida rak mudum rak mardelani rak marparau rak martangiang dohot takana asingi. Alain waeng dung manai Yesus dak perjupangan si songonibe bukan lagi pertemuan seperti itu, pertemuan dengan dia. Alai perjupangan secara rohani nama. Jala idu na jut masa, jala kosongonido molonung atakas masih haholongan terjadi hubungan cinta yang amat mendalam. Keduanya bisa terpisah jauh secara fisik. Nasada di selatan jalan nasada nari di utara dang bui masih paidaan alai ala nunga takas masih haholongan ya mereka akan selalu merasa dekat saijonok do pakilala anna nang pedau-dau do nasida na dua masing-masing merasakan kehadiran yang lain
dimanapun mereka berada, dalam keadaan apapun dan keadaan bagaimanapun. Ima akan masih haholongan. Jadi lau songonido hita tu Tuhan ni. Nang pedang masih paida kita secara fisik, Immanuel ate. Dongat tade bata. Tuhan itu sangat dekat di hati kita. Molo di Yohanes 14 ayat 10 lui didok, dang tadi konoku hamu somarama. Naroma au madapoto kamu ninda rupani. Molo di Matius 22 lu ayat 20 takas didok, sai na dong anakku do hamu ganupari rasi rasa ro ajalne hasianganon. Tutu aka ayaton mertudu-tudu doi tu haroron itu diporbadiai. Sian hana naik ni Tuhan Yesus tu haroron itu diporbadia 10 hari naik. They don't mind. Jadi sian haheheon ni Tuhan Yesus si Tuhan naik 40 hari. Sian hana naik tu haroron itu diporbadia 10 hari naik. Idu benna Pentakostai didok hari ke-50. Turunnya Roh Kudus pada hari Pentakosta, hari ke-50. Jadi Yesus tetap menyertai kita, Tuhan menyertai kita. Hanya saja setelah kenaikannya ke surga, penyertaannya itu tidak lagi secara fisik, tetapi secara rohani. Penyertaan secara roh tidak nampak, tetapi kita rasakan. Jadi sutung loja hita rupani mengelului. Ayo lo dosipatan na toras. Meredopon geleng na di gereja di dok sono molo ribu geleng nai di dok Tuhan ada di sini inna. Jadi olo dulu jadi denaki mengelului Tuhan ni di dia do naik kudul senarwana diri purupani pertinadaan secara fisik i dia do naik bajuna warna a songo dia do parhudulla songo dia do rupana olo do songo ni rupani tubuh di rohani dak denaki. Allah di doa mak nanakin Tuhan ada di sini inna. Jadi Allah penasaran tidak denaki olo do disukunan no dijabu. Mama tadi bilang ada Tuhan di gereja, tapi saya cariin, saya liatin gak ada. Ima jorupani. Las ni rohata napatuluhon, las ni rohani akasisiani napatuluhon ima nunga saibe masa pendidikan. Nunga saibe masa penggemblengan. Isarannya kapar sikolai nunga selesai be masa belajar. Nunga selesai be masa pembinaan. Saunari nunga dapok betikina turun gunung. Terjun tu masyarakat. Lahu mempraktekkan manang mengaktualkan ilmu naung ni dapokna nasalilingon. Ilmu naung pinarsiajaran nasida nasai laun nai. Artinya masa edukasi telah berakhir, masa untuk misi, masa untuk aksi telah mulai. Songoni mahita akan merayakan hari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus didok di ayat 40 lui hamudo maka tidak kosa. Kamu adalah saksi dari semuanya ini. Molo di Markus 10 ayat 20 songono do didok alailahu do anggona sida majami tahun berita nauli tuganup luat jala diurupi Tuhanima nasida dipahok majamita nasida marhite-hite tanda aka namangihuti. Jadi dak sayholan manatap tu gijang biato. Dang besai tu gijang idota tatak mahu maliang borhat mahu berita homma berita nauli tu nasa namangulu. Jadi sebelum kenaikan dirajumi di rupani saya songon masa pendidikan masa penggemblengan alai dung hana naiki ima masa mengaktualkan diri masa mengaktualkan ilmu tu tonga-tonga ni masyarakat masa di mana misi itu kita jalankan. Las ni rohatan apa paton ima hana naik ni tuhate itu banua gijang na lahu para di ingana dui dia kana porsia di iban. Deido pengakuatai ate para di inganan dia ka na porsiai. Jadi tuhate manaik tu banua gijang para di inganan dihita.
dia kana porsia di ibana. Bahola nitu tu baunang joson nariate. Alai mulu tu ngarok perupani na naik katop lautusan barak pola persoalan. Tutu las niroha na papudi, las niroha na palimahon, adora sotar hicat ibana tu banua gijang, takasdo Jesusi tu hatai mamasu-masu kasisianna. Laus ido nang las nirohata di bagasa sadarion, pasu-pasu na pinasaha na tu sisianna, laus ido nang pasu-pasu na pinasaha na nang tuhita saluhutna di bagasa tikion. Jadi patut dohita marlas niroha, jala patut dohita memuji-muji tuhatai, memuji-muji ibana di jorona. Om manuaing na tahalacon. Atong marlas niroha mahita, tarhida Jesus tu gijang, marlas niroha situ tu mahita saluhutna. Amin, martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Sai paurat tomai di bagasan rohanami bi asa di perbuiho katami perbue nadegan. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tu. Amin.